5 seleb ini punya pasangan beda usia lebih dari 10 tahun. Ada yang terpaut 27 tahun. Banyak yang bilang jika cinta itu buta, rupanya sepatah itu tidak sepenuhnya salah. Karena banyak terjadi orang yang ketika sudah jatuh cinta, mereka tak peduli soal perbedaan agama hingga usia yang cukup jauh. Pernikahan dengan perbedaan usia yang jauh memang banyak terjadi di masyarakat, namun tak hanya masyarakat umum, hal itu juga terjadi di kalangan selebritis tanah air. Beberapa nama bahkan menikahi pria yang jauh lebih tua darinya, bukan hanya 1-2 tahun lebih tua. Beberapa seleb ini justru menikah dengan pria yang usianya jauh di atas mereka. Ada yang berbeda 10 tahun, 15 tahun, hingga 27 tahun. Penasaran siapa saja? Berikut sederet seleb yang punya pasangan jauh lebih tua. Yang pertama ada aktris cantik Bunga Zainal. Ia dan suaminya diketahui memiliki selisih usia 10 tahun. Meski kerap disindir warganet karena menikah dengan pria yang lebih tua, namun Bunga santai dan tetap bahagia dengan keluarga kecilnya. Selanjutnya ada pasangan Alisa Subandono dan Dude Herlino. Siapa sangka ternyata Dude Herlino memiliki usia 11 tahun lebih tua dari Alisa Subandono. Meski begitu, hal itu rupanya tak penting bagi mereka karena nyatanya keluarga kecil mereka selalu kompak dan harmonis. Ada juga seleb cantik Saskia Diamika dan Hanung Bramantyo diketahui memiliki selisih usia 12 tahun. Namun perbedaan usia ini ternyata tak bermasalah bagi rumah tangga keduanya. Hal yang tak jauh berbeda juga terjadi pada aktris cantik Ririn Dwi Arianti. Ririn menikah dengan Ali Bregi yang kala itu berstatus duda. Perbedaan usia antara Ririn dan Ali saat menikah terpaut 15 tahun. Dan yang terakhir ada Ingrid Kansil. Ia menikah dengan politisi senior bernama Syarif Hasan. Perbedaan usia mereka sangat jauh. Ingrid Kansil lebih muda 27 tahun dari sang suami yang pernah menjabat Menteri Negara Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Republik Indonesia pada Kabinet Indonesia Bersatu 2.